Maupay nga adlaw mga bata! Kamusta ka mo? Ako, si Teacher Hermie, ang iyong magturugto para yan ang eleksyon ha kindergarten. Ug sa kita magtikang, nahinunumdum pa ba kamuhan nato ng labay nga leksyon? Ano pa adto? Maupay kung sugad. Nahibaruan na niyo na ang mga butang in may ada magkadurudilay na kadako. Sugadhan kuti ay dako ngan pinakadako. Usagihap niyo nga nahibaruan ang mga linya sugadhan talo, pahilig, pabaliko, ngan baliko. Tungod kay namati ka mo hinmaupay na nato ng labay nga leksyon, may ada ka mo biton o star! Yay! Andam na ba kamo hanatong bago nga pag-aan man yan ha? Tana, updi ako niyo. Mga bayonhan pagaratman, aral pan mother tongue, English, Math, Science, ESP, Mape Filipino, TLE, Deskubre junta kaupayanhan, pagaratman, dapat aktibe. May ada ko yan na bago nga mga sangkay. Hay, doon hinihirap. Uy, aada lang ngayon ka mo. Ipapakilala ko ha iyo, anak ko mga sangkay. Adi hi Ana. Siring kita, hello Ana. Gana adi liwat, hilito. Siring kita, hello Lito. Ana nga hilito, induhang magbugto. May aday minira, ipapakita ha iyo na ako sila buhaton. Kita ni maupay mga bata, kay niyan, ipapakyan ako kung anong hiragin buhat. Ginpakita ni Ana, anapos niya buhaton. Ano atong ginbuhat ni Ana? Sakto! Nagkanta ni Ana. Ang pagkanta, anapos niya buhaton. Hilito liwat, imayagay papakita. Ano daw la? Sige daw, durungan kita pakita, ng pamatihan iya. Usa, duha, tulo, upat, lima, walong, pito, walo, siyam, napulo. Ginpakita ni Lito, anapos niya buhaton. Ano ang kanlito kinbuhat? Makarit. Nag-ihap hilito. Nagpakita hiya, handiya ibaro kapag ihap. Kawag-karit ni Ana nga ni Lito. Kada tagsa haaton, may adapos buhaton. May ada maaram kumanta, sumayaw, mag-ihap, mag-drawing, magmulay, nga numakting o umarte. Ikaw, ano ang imo akos buhaton? Maaram ako nga may ada kagihapon akos buhaton. Pagpakunato na natin mga kalugaringon. Maaram ba ka mo mga bata?
nga ini nga mga apos naton buhaton, inkinhatagan Ginoo, nga angay naton igpagpasalamat, pauswagon, nga ni pangbit ha iba. Yan ang liwat, kuha iyo module, nin buhata ang buruhaton, hapay ka na polo. Makanta ka mo nga masayaw, hangkanta nga, kung kita manipayon. Pwede mo gihapon inibuhaton, upulan imo mama, papa, ate, kuya, lolo at lola, para mas marisyo ka mo. Ano adto ang mas kanina buhaton ni Lito? Tama! Hilito, hinmakalit na paghihap. Sige daw, paghihap-liwat kita ng mga numero, di ka nga usa, nga 2-5. Usa, 2, 3, 4, 5. Wow! Makarit ngayon ka mo maghihap. Asya adto ang gitatawag naton nga mga numero. Yan na naman, mayata ko ipapakita ha iyo nga grupohin numero. Usa, 2, usa. Ha iyong nakikita, may handa-handa na iiba. Pero, ano'y sinisiring nga naiiba? Asya ito, itsinisiring nga nalalain ang iya postura, hormangan kolor, tidahito no sa nga grupo. Yan na, hain man ha grupo ang naiiba ha postura, horma o kolor. Itudlo ka iyo screen. Makarit, ang numero 2 ang naiiba ha grupo. Adiliwat, 3, 4. Ano ang naiiba nga numero ha grupo? Sakto! Ang numero 4 ang naiiba ha grupo. Adiliwat hin grupo hin mga letra. M, N, M, M. Hain nga letra ang naiiba. Itudlo ka iyo screen. Makarit! Letra N ang naiiba ha grupo. Sunod, A, V. Hain nga letra ang naiiba. Itudlo ka iyo screen. Sakto! Letra V ang naiiba ha grupo. Adiliwat hin grupo hin mga pulong. Mama, nana. Hain nga pulong ang naiiba. Itudlo ka iyo screen. Makarit! Ang pulong nga nana ang naiiba ha grupo. Adi pa mga bata? Apo, aso, hain nga pulong ang naiiba. Itudlo ka iyo screen. Nakakabilib! Ang pulong nga apo ang naiiba ha grupo. Kuha aliwat niyo yan ang iyo module nga buhatan buruhaton hapay-pay ka 23. May ada nga da mga pulong nga iyo pipilion kung ano ang naiiba ha grupo. Pwede ka magpabuli kanino mama, papa, ate, o kuya hapagbasahan mga pulong. Ayaw kahingalimot pagpasalamat harira kahuman mo magpabuling. Tigam din niyo mga bata nga ang naiiba asya ito nalalain ang iya postura, hurma, nga kolor ditahiton mo sa nga grupo. Dinhi na muhuman na natin leksyon hapag kaya na. Inaotong ta, damon iyo na ibaruan. Ako to, ni Teacher Herbie. Yan ini, ang Top TV. Tatak-taklokan, para ang kariton na katataan. Kung tumita kong sunod ng pagkirita. Bye-bye!
TV.